Danny Kanan. Tässä suunnassa. Tossa oli jäi puhumatta tuo tyyppi. Oi. Eh? Yeah. Nobody spare you. Sillä on joku iäkkäämpi poikaistuvasta. Valitettavasti tää on edelleenkin juttu. Okei, aika paljon. Aha.
殴らせてもらう。おい、何？何？Stop itle bottom, bottom. En tiedä mitä tästä tulee. Tytöt, jotka myy omia alusasuja. Ilmeisesti näitä saa jopa niin kuin näitä käytettyjä alusasuja Japanissa niin kuin, kolikkoautomaatista, koska niille on ilmeisesti tarvetta. Nani? Toi välttämättä tykkää tuota kuulosta. Kurusera. No niinpä tietysti. Tällainen diili. Tyttömafia. White collar, joku tuska.
vähän pidemmät hiukset. Tää näyttäis olevan. Jos tää on oikein. Vedetään vanhempiin, se toimii. Nani? Kirjo puuttu tähän tilanteeseen. Menacing man. Tää on kyllä hakannut kokonaisen kaupungin osan tähän mennessä. Herrasmies.
Okei, se kertoo poikaystävältä. Siihen loppui se surina. Miten ne on pelottavia? Miten ne sai lähtemään? Tiesi kaiken. Niin on se täsipainakin tiesi kyllä aika liikaa. Mies, joka tiesi liikaa.
Jaha. Ulos heitettyjä. この店は何時から開くんだ？誰？店ならまだ準備中だよ。立花不動産の話を聞きに来たんだが、あんたここの店の？店長だけど、もしかして人生一家の人？人生ファミリー。人生一家？なんだ、違うのかよ。おい、ちょっと。少しだけ話を聞かせてくれないか。あんた、立花不動産にこのビルから追い出されそうなんだろう。なんなの、あんた。さっき言ってた人生一家ってのは？登場会の四次団体でこの店のケツ持ちしてたヤクザ。毎月きっちりみかじめ料を取ってたくせによ、立花不動産に追い払われちまって。ああ。極道が仇相手に退いた。ああ、呆れたもんだよ。このビルの他の店はもう立花不動産に立ち逃されたのか？ああ。ある時急に立花不動産が来て、このビルのオーナーになったから全員出てけってさ。中には立花不動産って聞いただけで店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。いやーは、あんた家族で店に住んでいるのか？住む場所別にする余裕なんてないからね。神さんはビルに住み着いてるホームレスが怖いって奥から出てこなくなったよ。連中よこしたのも立花不動産の嫌がらせ。コリッドミヤパラビルの中で小便させたり、大声をあめかせたり、不審火まで出しやがる。立花不動産の人間も毎日来るのか？最近来るのは無言電話だけ。夜通し何百回ってかかってくるよ。誰だ？なんで急に。どうしよう、五六人はいる。生瀬さん、立花不動産です。入れてやってくれねえか。連中と話してみたい。安心しろ、何があっても俺が守ってやる。わかった。小田さん。どうも、生瀬さん。どうすか、立ち退きの件考えてくれました？うちは出ていきませんよ。そうは言ってもこのビルはもううちがオーナーになってるわけだし、勝手な都合を並べて居座られちゃ困っちゃうんだよな。だからって毎日毎日嫌がらせしやがって。うちには赤ん坊だっているんだぞ。見ない顔だけど、そちらさんは。ねえ生瀬さん、こんなヤクザに頼ると後が怖いですよ。あいにく俺は仇の人間だが、この店の用心棒と思ってくれている。用心棒？誰に対してもです。用心棒？立花不動産って仇ずらしたヤクザだ。別に部外者が何言おうが構いませんが、ま
それより今日はちょっと預かってきたものがありましてね。ヤクザ、これ人生一家のワルンさんからです。それめったか、これ何それ。ラレッサ、今まで生瀬さんが人生一家に取られたみかじめ料、月3万の3年分に色付けて200万、生瀬さんの代わりに取り返しておきましたよ。極道から金を取り立てた。あは、あんたらがか。200万、それとうちの社長から気持ちとしてプラス200万、お子さんのミルク代にもう200万かな。じゃあカラーがいいぞ。ねえ、生瀬さん、もうこれで手打ちましょうよ。早いとここのビルから出てっちゃもらえませんかね。金の問題じゃねえ。俺はな、勝手な理屈で弱いもんの人生好きにできるって、あんたらのその態度が気に食わねえんだよ。赤いツッパイネンタヤカバリ。綺麗事はよしましょうや、生瀬さん。もうこれ以上ごねてもあんたのもらいは増えませんから。あ？見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ、こら。何か、あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが立花不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほど真っ当な人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし。何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん、今夜あたりお電話いただけそうですね。とって呼んでやるして、いいお返事を期待していますよ。tähän on vitsinä just, että niin kuin ei niin kuin Japanissa ja länsimaissa, niin ei enää vain ihmisen tulot riitä asunnon hankintaan. 今時こんな街で妙な正義感に匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。Et se 6 miljoonaa jeniä, niin lähe 60 000 euroa. Anta, この店閉めて出ていくのか。出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってのによ。さっきはハイエットもした。あんた、さっきまでいた他のホームレス仲間はどうしたんだ。もうここでの仕事は済んだってさ、次のとこに移されていったよ。次のとこ、どこだ。さあね、いろいろだよ。立花さんとこは手広くやってるから。どういう連中なんだ、立花不動産ってのは。何が目的か知らんけど、あそこに関わんのはやめときな。あの人たちはカムロ町の闇だよ。闇、俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽど怖い。カムロ町中に目と耳を張り巡らせてるから、相手がヤクザだろうが弱み見つけ出してすぐに切り玉握っちまう。人生一家もその手で追い払われたってわけか。
siitä, että se oli potkittu pois. Kiitä sitä... hana siitä. Jinsei ikka no kumicho. Kono aida. Toujou kai honke kara yuritsume saseraretta raishii yo. Joo. Nani? Honke no jounoukin choromakashiten no ga tokumei de chikurarete ne. Mottomo. Chikurareta no wa sono honno ichibu. Zenbu buchimakerareta ra kumicho. Zettai korosareru tte yo. なるほど。立花が小出しにチクって脅しをかけたってことか。別に俺は立花さんとこがやったなんて一言も言ってないよ。ただヤクザのそんな弱み探り出せんのあそこ以外にはまずないだろうけどね。うん、epäilyttävä。enemmän kuin epäilyttävä。俺があとあんたに言ってやれるのは立花からは手引けって忠告くらいだね。ちょっと変わらないかわりしてくるわけよ。